Tser lafkhoer boftaq aqdui doe-eu tsawrhaq, khaqbaef-eu kanpi nmr tsawrhaq ngar jawrgar lar-eu jeq lor-e. Ngar nawmaf-anr bae aqdui bidan ma. Heu nar ghaqdoer doer-eu heu nar aqduimaf-euq mawrdo taef maqngeur, aqduimaf saflar khawf ni bidan lar ma aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aqduimaf mawrdo ghaqdoer mr doer nar, yufkhav nar, nyiq sanq nan tur-a nar jeq-a, ghaq anr khof lar sawr mae lor-e. Aerkhawf ni nuima nar nar, armyav pov yuf tur lar-awq ni maqtaq ler-a jeq lor-e aqcawq-aer. Nuima nar nar jirbaq 10 pov dawryaef-aer beur lar-awq tiqkawv lof nar siq jeq lor-e. Nuima nar nar 10 pov yufkhav nae par tur lar-awq tiqkawv lof nar jeq. Aerkhawf ni ghaqdoer doer nar, aqduimaf yufkhav hawq dzaqkuir, kawqlaq yawtsaev tsaev-aer narmkaeq dawv-anr nae dawr nar beu, ghaqdoer doer khawf dan-a mya lor-e. Maqngeur nar กระทิงแดง dawr la, sponsor dawr la, heu khawf ni ghaqdoer dan nya. Aqduimaf mawrdo nar, teu nar ปัญหา maqnga. Aerkhawf ni aryaer huiq nar, nuima khoer nga lor-e, aryaer yaw ma huiq. Nar dzeurlar ngae heu myavnan lafkhoer video, kir video haw nar, ngar paqlaq tsawrhaq aqyawfmaf nae video dae taq gar hawmawr-awq. Boeqkuv teu lawr aqyuif aqnyir deuq. Boeqkuv teu, tarle largawv-anr bae jawr-eu teu, boeqkuv teu nar arkhof yawr myanr nga, aryar khof nae daef nya nga boeqkuv teu nar lawr. Nar aqyawfmaf nar garma can khawf ni maqkawr-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-euq aqjeq-aer kur-aq narhan paw teugar aqyawfmaf-euq darghawv laer aqdar tsuif lawr-eq, aqyawfmaf kaqdawv teugar lawr-eq, yawghanr ghanr-aer gar teugar bae-euq, aqjeq jeq dawf-ar nga aqyuif aqnyir deuq. Aqnyo aqmuir davler, narhaq lo aqmuir saeqpov aqmuir teu jav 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 nar, aqyawfmaf mawrdo luv maqkawr maqteuv dzae nya mirnae, nawr 10 khof 20 30 khof laer jav nar, teunavni tur-ar taq nae jav nga. Nar turlar taq mirnae aqyawfmaf khoer nyaef-awr nae-euq khoer-anr paevdzae paevdzae-aer gar haw-eu nga lor-eq. Arnav saq mqsiq smr nae-euq micaer nae kawv kawv-awr tsawv tsawv-aer tsawv dzae tsawv dzae, armawr yawtir tir-aer daef-eu jir ni par jav nga siq, armawr gar par anr anr-aer par daef nga siq. Nymr khawf tsov taq nae jawr-eu jeq nga lor-eq, armawr khoerdeuq nar, boeqkuv-euq narhan paw-eu gar. Nar aqyawfmaf khoer pyav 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 nar teuv mae, boeqkuv khoerdeuq jir maqbi janrmawf-eu mirnae lawr. Nar aqyawfmaf shaqjir-awr par taeq-aer taq nae par nar ler nga. Narhan paw deuq lavshawr jir nar par baf pyawr laf-ar nae, peugar jir nae aqjeq jeq laev maqsiq lor-eq. Yawmuir paq-aer kawv shawr jir nae mirtsa largawv bae paeq puf naeq lor-eq. Nar gar hawmawr lar ngae, or, tiqpov uicuiv cuiv davler, tiqpov uicuiv cuiv mae pawf davler, tiqjeq uicuiv cuiv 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 davler-euq mirnae, tiqpov taer davler maqngeur mir 10 khof 20 30 khof-aer yuf mirnae, turlar taq nga khoer. Nar aqyawf nar davler nya laer maqnoeq nga, tiqpov taer bafdav laf maqngeur mirnae lawr. Nar khoer-aq beu ธรรมดา ปกติ mir-a laer noeq nga khoer aqyawf-aq. Aqdir mar mar-aer nar maq ปกติ-aq. Kilo ar 2 kilo 3 kilo daq-anr nae can-aer nga khoer aqyawf lor-eq. Nar paev puir naeq jir nar, or, sarlaev ni zaw nya lof-aer pyeuf-ar saw mae lor-eq. Tiqjeq aqyawf-anr bae maqdav ni pyeuf-ir baqda mirnae. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf 30 khof byanlar-awq jawr nga. 40, 50, 60, 70, 80 byanler-awq jawr nga. Nawmaf narhan haw sher, aqgeujeq dav nya laer. Nawmaf cawq narhan bae haw naeq sher lor-eq, aqgeujeq dav nga laer. Dav nga laf mawr mir-aq? Dav nga laf? Aqduimaf hawmawr nya nga laf? Maq hawmawr nya nga lor-eq. Aerkhawf ni, pinuf mae-aq? Pinuf mae-aq? Nawr pinuf-eu nawr maqsiq nya nga, boeqkuv-aer mawr lof-eu. Boeqkuv-aer mawr khawf tiqpov cuiv cuiv davlar mir aqyawf maqsiq nya. Tiqpov taer ga davlaf-awr nmr aqduimaf-awq terdzae beu lor-eq aqgeujeq-awq. Aerkhawf tiqpov cuiv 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 davlar mir maqsiq nya. Teumirnae aqcawq-aer haqpaq teu jir ni lor-eq, ircuf irlanr bae biqpov-aer nar teuvdov coer-a jeq aqyawf. Aerkhawf ni ircuf irtsaev dawv-anr nae miqdzaq aqlawq lawr jan nar lor-eq, lmr laer mya laer aer-eu maqdov-ir ni siqnya lar ngae-aq yawshir lor-eq, maqteuvdov coer-a jeq. Aerkhawf nawr yawlanr bae biq-anr nar tiqpov taer teuvdov lef-a jeq heu lor-eq. Aqduimaf heulof tiqkawv mae lor-eq, yawlmr mya yawlmr mya laer arsaq saq-aer ngae-aq, aqjeq-aq hawqnyoer pyeuf-ir sanr nga lor-eq, aqcawq nae bidzaq. Ghaq maqanr pyeuf-ir nga, ghaq byaev byaev-aer nga lanrlar mirnae. Nar teumirnae nymr aqduimaf pinuf-eu khawf aqduimaf maqsiq nya, aqduimaf maqmawr lar nya. Aerkhawf nawr haw haw sher, nawq-eu cawq aqgeujeq pinuf nga laer, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq teu aqgeujeq pinuf nga laer nawr sawr. Nawr yawmuiq-aer สังเกต nar nawr siqnya mae lor-eq, teu aqgeujeq pinuf nga laer. Tiqghaq nar yawr noeqshaq-eu maqngar laf, aqgeujeq gharduq noeqshaq. Aqyawf aqli, aqyawf aqbur gharduq, aqyawf miqyaq gharduq, aqyawf aqdzer-aq gharduq, nargawr-eu gharduq, dzaq-eu gharduq, pyur-eu gharduq, jirjov dav-eu gharduq, ghawqmya jeq noeqshaq-eu khoer mae lor-eq. Iqnan aqduimaf-euq narkhan, aqduimaf-euq zir bae tsaev taeq taq-eu jeq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yawqjawr navluf sharnoeq sharnoeq-aer, aqduimaf ircuf tiqnan tiqpov juif ma. Tiqnan tiqpov juif ma. Tiqnan tiqpov juif paq lor-eq, ปกติ tsawrhaq nar-aer ma. Tiqghaq lawr nar nyiq pov juif khawf jawr nga lor-eq. Yaqguq yaqdeuq nar nyiq pov juif nga lawr. Aqbur deuq ngaer dzaeq yawmuiq muiq-aer can mawf-eu mirnae, sawqcuir laer can mawf-eu mirnae le. Saqlaqma-awq tiqnan nyiq pov juif mae. Uqsawq keuv-aer nar ircuf juif mae lor aqyawf juif. Ngar nar tiqnan tiqpov juif taef. Aerkhawf tiqnan tiqpov maqjuif tsawrhaq khawf par jawr-eu paq. Aqcawq naq-anr dovle arsanr-eu largawr tsawqpuq nar ngaqshaq laer laer gale, khoernav nar maqkeuv paq lor-eq. Aerkhawf ni, aqduimaf ircuf juif nar, aqduimaf-anr bae yawyaev laef-eu, yawjawf laef-eu, aqduimaf nae gar mr nae ghofle-euq, pov-sirmae laef-eu, yarduq duq-ir nae mirtsaq laef-eu, khoer shawr-ir nya mae aqyawf nan aqyawf. Aerkhawf aqduimaf-anr bae piluf taq-eu, aqduimaf maqmawr lar gar piluf-aer hmq nar, aqjox janr nae lavshawr paq nga. Aqduimaf myavnuiv maqhaw mawrnya-eu mirnae, nawr of-ir nae yawmuiq par sharnoeq-aer lor-eq, ngar aqgeujeq piluf nya laer, aqgeujeq pir nae kanluf nya shaqluf nya laer, nawr tiqpov uicuiv cuiv-aer ngawqpyav ngawqpyav-aer ngawqdov ngawqdov-aer nawr lavshawr nya nar, nawq-eu zir pyarlar mae lor-eq. Zaw nya zaw nya zaw. Khoer nae ngar ความดัน nar nae mawrdo heu yawkhanq ya lor-eq. Aqmyan-awq binyaef par nya aqsur aq puqle-awq ni laer taer toeqnaeq taef ma lor-eq. Ngamaf cawq puqle nar, laer toeqnaeq taef ma. Khoer nae ba arjarliq dzaw naeq-aer ma. Khanqlanr heu laer jov-aer nar-eu mirnae, marmar-ir nar lurpir geufmawf-eu mir maqngeur gawr-eu mirnae lor-eq. Tiqpov nyaef naeq sher lor. Ngar miqyaq khawf maqnyaef coer nar davler naeq sher lor. Tov bidav bidav yuf-eu lor-eq. Laer deurkeuv ghae mirnae uicuiv maqlav byaev nar, maqsar nya-eu. Nar, nyaef byaev nar khawf muiqlar. Aerkhawf ni nymr nar jav ghaq dzaq mirnae, khoer nae nae daeqdzaq nar, yawbyaev byaev lar mirnae saqbav-aer laer nya lor-eq nymr nar, khoer nae nae daeqdzaq nar. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf heuzir lafkhoer jir ni, aqgeujeq piluf nya, aqgeujeq nargawr bymq luf nya, nawq-euq lafkhoer aqgeujeq jav nya, nawr arlawr lawr mae gheu yawf-ir-eu taf nar, gheu dzae-ir-eu taf nar, aqduimaf mawrdo pyarlar mae lor-eq. Yawqnan nav sharnoeq, ircuf juif shawr-eu arsanr-aer aqdui ha nuinoeq jir ni ya tsiqshawr nga. Aqdui ha nuinoeq jir ni maqmuiq-eu jeq khoer ya lavshawr dzae nga. Heulof ghae nar, aqduimaf ghaqdoer danlar nya laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma aqnyir deuq lor-eq. Iqnan aqduimaf aqgeujeq piluf nga nar, uqshoe ngaq nae arsanr ghawqmya jeq piluf, yawqha uqduq-anr yawqha piluf lor-eq. Nawmaf arbar tiq hmq hawmawr-eu maqlaq lor-eq. Uqduq khoer tiq ghaq nae war taq-aer ma. Aqyawf laer gheu gheu jeq khoer gheu nmr-anr nae aqyawf uqduq heu lawr. Khoerba boftaq nae khoerba narhaq paw bi anr-aer taq nae laer war taq tiq hmq jav lor-eq. Khoer aqgeujeq khabae gheu nmr nga aer taf nar, aqduimaf piluf khoer yawqha uqduq yawqha piluf nga lor-eq. Yawqha-euq nuinoeq shaq-eu jeq maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf khoer piluf-eu baqda mirnae, yawr-aer mar-aer kan-eu jeq pyeuf-a aqnyir deuq. Nar tser lafkhoer boftaq-euq, nawr khabae yawkan pi ghaqdoer doer-eu tsawrhaq nar ngar jawrgar lar-awq laer aer-eu mae. Khabae yawkan pi nmr ghaqdoer doer tser lafkhoer boftaq heu nar aqjeq-anr bae daeqdzaq nae boftaq nga aer nar lawr aqnyir deuq. Khoer nae ba Yeqsur maqoe kaq khoer, Paqliqsaer deuq pirma deuq nar, khawf teu lor-eq, zanrdawq khofdawq teu ghawqmyani lavdov taq nga aqnyir-a. Maqbi mrnya paq-aer maqbi janrnya paq-aer yawshaq ghawqmyani janr taq nga. Khoer nae ba aqduimaf lawrcif jir maqngeur-a laf. Khoerjeq mrlaeq khawf ni, khoerjeq yawshaef-eu jeq mrlaeq-awq maqgeuf nya, khoerjeq maqgeuf nya, aqgeu jeq-awq laeq-ir. Khoer nae nan daefle-awq maqgeuf nya, tiqkawv lof daef tsaqle-awq maqgeuf nya, yaq nyiq ghaq daefle-awq saef, lafma par myaq-awq saef, aqjeq jeq janr maqsiq lor-eq. Khawf maqaer khoer ghawqmyani tardov taq-anr maqpi coer nga jeq. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq nar 613 kawr boftaq nga aqyawfmaf. Ghaqtir nae nan garma heumya tof mr ngar taqcan de laer. Ghaqtir nae nan maeqtsoeq taqlaeq ciq de, miqdzaq taqbawr dov de. Kharngeur jeq khof khoer ghawqmyani janrdov taq-awr nae, maqpi coer-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, khabae yawkan pi ghaqdoer doer tsawrhaq ngar jawrgar lar-awq. Ngar jawrgar lar-awq. Ngaq khabae yawpyar ma, nawmaf khawf pi coer mae laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq mae lor-eq. Aqyawfmaf maqpi coer-eu mirnae, aqyawfmaf nae boftaq-euq jeq-anr, aqyawfmaf nae zanrdawq khofdawq tanr taq-euq jeq-anr, aqyawfmaf maqbaeq ler nya. Khoergar maqawv tsaq nar nya. Khoer baqdanae aqyawfmaf-anr bae maqbi buq-ir nya. Aqjox dur-ir nga aernar, irdiq maqdiq nya tsawrhaq irdiq lawduq-anr bae gapuf taq gar lor-eq. Aqyawf-anr bae aqjox-a cawba. Irdiq maqdiq nya tsawrhaq tiq ghaq largawr gapuf taq nar, aqduimaf aqjox-a cawba aqnyir deuq. Paqliqsaer deuq nar aqjox dur nga aernar, ircuf gapuf taq-eu jawrgar nar shuir baf oe-awr nae-euq, arcar laf heulof yadiq nga, armar laf heulof yadiq nga laer maeqle lof dur le jeq lor-eq. Heugar gapuf taq shir keuvlar ghaq lor-eq. Heulof diq lawr, heulof diq lawr haeq-eu gar oerghaq heulof boftaq-eu beu, heulof maqngeur-a, heulof maqngeur-a. Nawr maeqmaeq-aer jawr-aer ghaq shir sanr nga lor-eq, gapuf saef sanr nga. Khoer maeqnya-ar maqpar awq nga lor-eq. Khoergar gapuf taq par teuv gar shir le, ircuf kafkaf-aer par shir le gar. Teumirnae, aqyawf-anr bae aqjox-a cawba nga aernar, nawr irdiq maqdiq nya nar darkawq yur mirnae-eu laq, arcav dzae mirnae-eu laq, nawr maqdiq nya nar aqcawq diq nya deuq kur laf-ir-eu laq. Maqngeur nar nawr diq nya nar nawr cawqpov nae aqyawf-anr cawba naeq-aer laf. Aqduimaf heulof-aer janr mae le. Aerkhawf Paqliqsaer deuq nar, aqjox lof diq lof diq laer maeqnaeq taef mirnae, khoer-aq maqcawba nya jeq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nar aqduimaf maqcawba nya, aqduimaf maqjanr nya laer siqnya jeq-anr, aqyawf aqdui haq gharduq janrnaeq le-euq mae le. Heu nar Sanqpaq Yeqsur aqdui haq gharduq mrle-euq mae. Tiqghaq lawr nar lafkhawr bae haw. Aqcawq lafkhawr hawnaeq nya gar nae, yawqha lafkhawr hawnaeq-a mae-aq. Tiqghaq lawr nar hoq-ir sarler nga lor-eq, paershuir jawrgar le-awr. Hoq-ir sarler nae aqyawf nae aer-eu lof maqngeur nga laer diqdiq dov mae lor-eq mirnae nan tiqghaq. Ki bae, nawq nae aer khoer maqdov-ar nga laer-euq jaqmyawf myawf nga nawr laer. Aqyuif aqnyir deuq, paershuir-aq aqjeq dov-aer siqnya nmr nawq-aer aernaeq loq mae aqyawf. Aqyawf zeur aqyawf bi deuq-ir nae smrmuiq muiq-ir maqngeur, aqjanr par diqdiq cae-eu aqcawq nae lor-eq. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer boftaq, aqduimaf-anr bae lavtsoeq lar-eu jeq dawqtawvluf bidzae jir-awq jeq. Aqdui-anr iqbax aqdui-anr tsaef taeq lar khoer byaerdzae-awq jeq lor. ละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ บาปที่เกาะแน่น Iqbax aqdui-anr bae tsov taeq taq-eu, dziq taeq taq-eu, iqbax khoer ngawqyaw dzae jir aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Maqmuiq-eu jeq khoer yurdov dzae-awq. Ngar yawqjawr nav jama lor-eq, arbawr bae tsaef lar-eu kavfaq khoer lor-eq. Arjir nae-euq tsaef tsaef arjir nae caf caf dav nar, maqngeur-eu jeq arbawr dovlar khoer lor. Marov arbawr khawf ni marov arbawr maqdur pyeuf-ir shaw. Lirciv arbawr khawf lirciv arbawr maqdur ni yawqjeq yawq arbawr pyeuf-ir shaw. Khoer aqduimaf yadeuv dzae nga. Aqdui aqzir lafkhoer khawf ni maqmawr lar nga laer-aq, ghawqmya jeq arbawr tsoflar taq. Aqyawf tiq ghaq maqngeur-eu, aqyawf tiqjeq maqngeur-eu, ghawqmya jeq maqmuiq-eu jeq dovlar taq-eu jav. Khoer baqdanae aqduimaf ngawqkhaeq-awr nae, duqcir ghawrdov-awr nae, aqdui-anr bae ngeuq-eu aqgeu jeq nya, kawv yaw jir beu lor-eq. Iqkanr of-aer kawv-aer haw lor-eq, aqgeu jeq myanq nya lor. Darkawq baf nae nar baw kawv-aer haw. Aqgeu jeq baqdanae kharbaev kan nya aqduimaf laer. Nawr khoerkawv ka nya nar, nawr sarlar mae lor-eq. Nawq nae noeqtsov taq-eu jeq khoer nawr kawv ka nya nar, nawr byaerdzae coer nar, nawr nuima sarlar mae. Ghawqmya ghaq maqbyaerdzae coer-eu baqda mirnae, nuinoeq ardzaeq noeqshaq dzeur nae aqjeq nargawr pyeuflar. Aqjeq nargawr pyeuf-a, ซึมเศร้า. Nymr ซึมเศร้า-aer nargawr teu lor-eq, noeqshaq-eu nargawr teu, ghawqmyani pyeuflar nga. Taiq meuq-eu maqaer, Yirpuv meuq, meuq ngaeq-aer daefdzaq nar ngaeq-aer ซึมเศร้า teu myaqlar nga jeq lor-eq. Yirpuv tsawrhaq aqyawf ha nymr bae le-anr nae lar-eu kaqtae nae, maqoe dovni, bala kof siq, tiq khof, smr khof laer jawr nga jeq tiq ghaq teu. Aqcawq nae maqngaeq cawq taf ni, maqdaef taf ni, yawqha nae taer daef mawf nya laer tov jawr-eu nga jeq. Aqjox dzaqdzaq jawr nga aernar beu kaer bae saq nga nae aqyawf jir ni lor-eq. Kaer bae tov saq tov saq bi smq lar nga lor, aqyawf hawr nawq-anr bae, aqyawf jawrgar. Aerkhawf aqyawf lafnyir maqir dovni khoerlof daef ghawqmyani jawr jeq aqyawf nyir deuq nymr. Nar lawrlawr nar aqduimaf jawrgar maqaer taiq meuq-eu khawf ni, noeqshaq-eu nargawr lawr ซึมเศร้า, jaghaq dzaqdzaq yasaq, ghawqmyani dovlar. Nar teumirnae iqnan aqduimaf khawf ni ardzaeq noeqshaq dzeur nar, heulof-aer nargawr pyeuflar nga lor-eq. Teumirnae heu yabi dzae, aqduimaf mrshar-eu jeq, maqmuiq-eu jeq yabi dzae, iqbax jirbaq yaef-eu jeq, yapir yamar dzaq-eu jeq, paiqdaq-eu jeq, maqmuiq aqgeu jeq nya, haqmiq sheu-eu jeq, heulof-aer dawqtawvluf, aqduimaf nae byawq gha caer gha muiq gha luf-eu iqbax lafkhoer panluf-eu jeq heu, aqduimaf yabyaer dzae. Nawr maqbyaer dzae nar uqshoe ngar aer sar-aer nawq-eu narhan dziq taeq taq-awr, nawq-eu narhan tsaev taeq taq-awr nae, aqyaef tsaev taeq taq-awr sanr lor-eq. Heupaw gheu puir maqaer noeq nar heupaw bar kawf-a. Heupaw gheu puir maqaer noeq nar heupaw bar kawf-a. Bidzae dzeur maqaer noeq nar heupaw par teuv dav laer lor-eq. Ngeur mae-aq? Aqyaef ธรรมดา maqngeur lor-eq. Heupaw nyaef par nyaef bar bar kawf. Pav-aer bidzae nar tav-aer par teuv dav laer maqsiq. Iqnan aqduimaf iqbax bidzae jir ni tov ghae. Maqgheu yaw nya lor-eq. Ngaeq-aer gheu yaw nar ngaeq-aer myanlar. Aerkhawf ni aqjox ghae nae khawf ya gheu yaw dzae-awr ya nawq saef dzae mae lor-eq. Haqlo nae tov-aer siq maqtov mawr-aer keuv maqmar cav nya siq lor-eq. Shir maeq laer lawr. Teumirnae aqyaef khawf ya diq saef dzae sar. Aqduimaf iqbax maqmuiq-eu jeq khawf ni iqnan aqduimaf ya lavsaef dzae nya. Mirnae nan awqshuif dzaq-aer gar aqbawr tiq ghaq aqyawf-eu mar-ir taq-awr, aqyawf-eu gawqyoeq lor-eq. Arnavni car maqsiq gawqyoeq-anr ngar haw ma. Gawqyoeq-aq ธรรมดา maqdur ler nga lor-eq. Nar aqbawr aqyawf gardzer jawr tiq ghaq-aer-a, aqyawf paq yawkhar daq coer mirnae aqyawf zaq nae-euq mar-ir taq-awr paq khoer lawr laer sawv mae-a cawq laer lmq laer bawbaw lor-eq. Khoer janr taq laer, khoer hmq janr taq nae laer taf taq nae baf nae can tiqbyan mae aqyawf gawqyoeq khoer dawqtawvluf, khoer paq khoer bi sawv dzaw laer jeq nga lor-eq, ngar jir sawv haw ma aqjox-aer nya laer, laer bi sawv nae bi siqnya-ar jeq nga paq khoer aqjox aqjox daq laer ma. Aqyawf nae paq maqdaq haw maqjav jaer. Aqgar aqjeq pu narhaq-aer aqyawf tsawrmyanr maqsiq nya tiq ghaq maqjawr-a jeq lor-eq. Aerkhawf aqyawf tsawrmyanr maqnarhaq nga. Ngar aqbawr bae nar aqbawr laer ngar nawq tiqdawq narhaq-aer nae lor-eq. Nawr paq-iq teunav nar daq-euq aer-eu teu laer, teumyav khof daq byan lef aer-eu teu, aqyawf nymr khawf ni daq ma jaer aqyawf lor-eq. Nawr daq dzaq-eu myaqdzaeq laf maqngeur nar, daq ir-eu myaqdzaeq laf, daq smr myaqdzaeq laf aernar, or, daq dzae-eu myaqdzaeq taef nawq laer aer mae lor-eq aqyawf jeq. Aqgar aqjeq par daq za nya-eu lor. Aerkhawf aqyawf nuikhanr aqyawf byawq nya laer daq daq can jeq lor-eq. Nymr keuv daq daq can ma jeq. Kalizaq par geuf taq siq. Or, maqpar par le nya nga laer haw-eu taef ma lor-eq. Maqpar par le nya nga laer. Nar teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq hawsher nar laer, aqduimaf khoernav ni pyeuf-ir sawr nar, maqpar le nya. Aqyawf par le laer maqpar noeq nga khoer aqyawf jir ni. Heumyav daq le mirnae, heu taf par daef aqyawf yawf laer maqpar ngeur mya laer lor-eq. Teumirnae gar daq daq can ma. 80 dzaeq-eu lor aqpoeq-aq, 80 dzaeq-eu. Yaqguq-aer nae daq nymr keuv daq noeq ma jeq nawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq aqbawr ghaq lof taqbi ghae aqduimaf, aqduimaf lafkhoer aqgeujeq maqmuiq-eu jeq jav nar, yawkawr mar bidzae-eu lor-eq. วันพ่อ keuvlar mir uqshoe วันพ่อ bae cuiv ngaeq keuv-aer noeq-eu khoerjeq ma. Aqduimaf aqda aqma pyeuf taq-eu deuq jir ni, yaq bi dzawgeuf gharduq yawmuiq jeq mr-awq, maqmuiq-eu jeq taqmr haw nae. Maqmuiq-eu jeq mr nar yaqdeuq nuima cawvlar lor-eq. Yaqdeuq pyur pov khawf, ngaqma aqda dawrdzae jir mae-aer noeq-awr nmr, ngaq-anr khawf maqsmq naeq mawf nya lor-eq. Ngaq-anr baw nga laer beu aqyawf maqmuiq-eu jeq bi janr gar ngar maqsaq naf saq nmr nga khoer, caer pyur zeur naeq nar jir taef-a daef nya ni lor-eq. Nar teumirnae ngaq baw-eu beu nawr laer, ngaq-anr bidzaq laer, nawr aqyawf aqjeq bidzaq haw lor-eq. Nawr yaq-anr bae aqjeq yawmuiq bidzaq khoer nae, aqduimaf yawqha yawqha yasar noeq-a. Coeq-aer mae-a. Aqduimaf zaq-anr aqjeq yawmuiq bidzaq haw lor-eq. Maqshir maqdaef-aer bi cu huiq taef. Arnav saq-aer cu ngaq laer par ja nga nar lor-eq. Arnav saq-aer cu ngaq-aer tiqpov nar, yawmuiq-aer sharnoeq-eu aqduimaf jir. Aqduimaf yawmuiq-aer daef-awr yaq yawmuiq-aer cu nar, ngaq-anr bidzaq laer maqsar-awq. Aqyawf nawq-anr bifnaeq-aer mae khoer-a lor-eq. Nawr yawmuiq jeq yawmuiq-aer daef nar, aerkhawf aqduimaf yawbawr bawr daef nar, yaqdeuq khawf aqduimaf-anr bae bidzaq lar ghawqcawv cawv ngaq-aer noeq-a. Teubaqda nae yawmuiq muiq-aer yaqdeuq dzawgeuf paq-aer daef laer aqyuif aqnyir deuq aernaeq mawf mae. Nyiq jeq tiqjeq, nawr kharbae-awr kanpir aqdui doer shawr nar Sanqpaq Yeqsur-aer aqyawf jawrgar lar nar, haiq nae laer paer sov, ghaqdoer bi danlar-awr nae, laqkhaq bi caer lar ma jeq, nuisar bi za ma jeq lor-eq aqyuif aqnyir deuq. Ngar jawrgar lar-awq laer mae. Tiqghaq lawr nar aqduimaf ngaeqcawq-ir nar, aqduimaf-anr ghaqdoer doer lar lor-eq. Tiqghaq lawr nar ngaeqcawq-ir nar ghaq byaev byaev lar ghaq baq baq lar. Aqduimaf par daeq lar khawf par jawr-a siq. Ngar noeqshaq nya-aer noeq nae par ngaeq-ir nar-aer ma. Aerkhawf tiqghaq lawr nar aqduimaf ngaeqcawq-ir, aqduimaf peuqsaq-ir nar ghaq par anrlar khawf jawr mae. Nar aqjox-aer tsawrhaq jawrgar ir mawf nya nawmaf-anr ir nae ghaq byaev byaev-aer deuq jawrgar ir mawf nya maqngeur nar ghaq anrlar deuq jawrgar ir mawf nya. Ghaq anrlar deuq jawrgar ir mawf taef lor-eq. Ir nar ghaq bi anrlar gharduq. Aerkhawf tsawrhaq yaq aqduimaf yawdui baw mirnae aqduimaf-anr maqshawr ba nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr bae ghaqdoer bi dan-anr ma laer ma. Tsawrhaq yaq nar myaqmyaq gaqpaq-aer ghae tsawrhaq-anr gaq nga jeq. Aerkhawf ni gaqpaq-aer maqghae deuq nar aqjeq-a, bi nga jeq lor-eq. ปกติเนี่ย คนเนี่ย จะรักคนที่น่ารักเนาะ แล้วก็ไม่รักคนที่ไม่น่ารัก เราจะเกลียดคนที่น่าเกลียดอะเนาะ Tsawrhaq yaq nar heulof-aer nga. Gaq-eu paq-aer ghae deuq nar gaq-awr maqgaq paq-aer ghae deuq nar maqgaq laer heulof-aer nga. Nar tiqpov nav saqlaq jir tsawrhaq mir-aer, tiqpov nav heulof ghae khawf ghae nya nga siq-aq jir pi nmr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur ghoer gaq jeq bae dzawgeuf taf nar, Sanqpaq Yeqsur-aq gaqlar paq-aer ghae deuq-awq gaq, maqgaq paq-aer ghae deuq khawf ni gaq lor-eq. Iqnan aqduimaf gaqlar paq-aer aqduimaf aqgeujeq mr taq le. Sanqpaq Yeqsur gaq paq-aer aqduimaf tiqjeq maqmr nya, yawmuiq jeq tiqjeq maqjav. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf har pyeuf-eu lof-aer, aqduimaf ghae-eu lof-aer, aqduimaf maqhaw muiq paq-aer ghae khawf ni, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae gaq mae, aqduimaf-anr bae hawluf mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr bae bae-euq baqda mirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae yawr-aer gaq lor-eq. Nawmaf yaq-anr nawmaf gaq mir-a. Yawqha yaq-anr yawqha gaq mir-a. Gaq mir-a lor-eq. Ngaq yaq-anr khawf yawr gaq nya lor-eq. Ngaqbur mae-aer ngaqli mae. Jur ghae khawf ni yawqha zaq baqda mirnae, aqjur janr khawf ni tsaqler lof dur ler mae lor-eq. หล่อที่สุดในโลก laer aernaeq mae yawqha yaq nar. สวยที่สุดในโลก laer. Ngaq-euq gharduq nar ngaqli taf lawqdzaeq maqpar jawr mir-a laer lor-eq. Khoer-aq ngaq-euq gharduq beu lawr. Aqcawq jir aqcawq gharduq-aq lawq duidui-anr aqyawf aqli khoer khawf ni lor-eq. Heulof dur mae. Miqyaer khawf ni aqduimaf-anr Miqyaer nae baetaq-euq mirnae, ngaqbur le, ngaqli le laer noeq-eu mirnae, aqduimaf Miqyaer myav maqshir-aq maeqshi-aq lawq duidui-eu, nya duidui-eu, muiqdui dui-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-eq. Aqhoejeq baqda mirnae, heujeq mirnae, heulof mirnae nawq-anr bae maqgaq laer maqnga. Nawr sanqbof maqgui nya mirnae, nawr jeq maqsiq nya mirnae, nawq-anr bae byaerdzae naeqlaf laer maqnga. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer yawqghaq navluf orkav, yawqghaq navluf aryamq, yawqghaq navluf gaq mae aqnyir deuq lor-e. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jan-eu jeq nar, teu nar saq-eu jeq maqnga lor. Sanqpaq Yeqsur-aer aqyawf khavbae yawpyar ma jeq. Aqyawf khavbae yawpyar, uqsoer ngaq nae ja keuv-eu khoerdeuq nar khavbae yawkan maqnga laf, khavbae yawkan ciqdav naeq maqnga laf. Aqdui armaf pi coer nae keuvni bi gar coq-ir nae keuv, par pi saef lef-eu khawf, kakhof-eu jeq maqza nya siq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aer ngaq khavbae nar nawq-anr bae geurni, nawq-anr tsaqni bi pi taef ma jeq lor-e. Maqtsaq gar keuvni maqbi pi. Nawq-anr geurni, nawq-anr tsaqni, nawr pi coerni, nawq-anr bae bi pi taef ma laer. Khoernae aqkaqyaq haqkar pi nar, aqjeq-aer kur-a gar, pawqkuiq lawr-iq par tsov-awr nae, uqduq dar-aer taef ngeur, bafpu khawf par bi dar-aer, khoer yawmuiq ya lavtsaq lor-e. Maq lavtsaq nar bafpu taer dar lar, maq lavtsaq nar uqduq taer dar lar. Aerkhawf ni uqduq-eu cuiv bi dar, bafpu-eu cuiv bi dar nar, yawkar maqkan ni pyeuf-eu nga. Tiqgar cuiv cuiv dar mae. Aerkhawf ni aqpi saef mae lor-e, khoer hmq mawr nar aqdui doer nya lor-e, pawqkuiq mawr nar aqdui doer mir-a. Or, hawr hawmawr taef khawf ya pi saef nga laer noeq mae lor-e. Nar, Sanqpaq Yeqsur-aer ngaq khavbae nar yawpyar ma, nawmaf pi coer mae jeq lor-e. Ngar nanqyuni ghae ma, nawmaf-anr bae nuima ghaqdoer bi danlar ni ngar janrnaeq ma laer mirnae, teumirnae tsaqtsaq ni bi pi-awr, bi pi coer gharduq ma laer mirnae, aqduimaf ghaqdoer bi danlar mawf mya lor-e. Miqyaer aqduimaf nae mr-eu jeq-anr Miqyaer hawmawr luf mae lor. Nawr ghaqbyaev taqbyaev, ghaqdoer taqdoer, nuima taqcawv, Miqyaer aqduimaf-anr bae gaqluf mae. Sanqpaq Yeqsur jan jeq-aq teu nar saq jeq maqnga lor. Aqduimaf nae maqjanr nya jeq-anr Sanqpaq Yeqsur janrnaeq-eu baqda mirnae, khoernar, tsawrhaqzaq yawqha yawqha kakhof jeq maqza nya nga laer, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav aqdui-aq gharduq shirdan naeq gar, aqdui-aq ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ngaq gharduq shirdan naeq mae laer ghoe-awr nae, Miqyaer aqdui-anr iqbax tsiqshawr naeq. Khoer mae lor-e, aqduimaf Kalizaq jan jeq pyeuf-eu. Khoer baqda nae aqduimaf kakhof jeq zanya-awr nae, nawr smrmuiq khawf ngir, irsaq khawf ngir, nawr tsawrganr anr maqanr khawf ngir, nawr nya maqnya khawf ngir, yawqghaq navluf aryamq tiqkawv lof-aer bifnaeq mae lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq tiqkawv lof-aer bifnaeq laf-awr, Sanqpaq Yeqsur nae shir-eu jeq aqdui-anr bae kakhof jeq khoer biza gharduq pyeuf mae laer, aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer nae mawf mae. Teumirnae irkanr ghof-ir nae khavbae kan aqgeu jeq nya, sharnoeq sharnoeq-aer yawqha zir nae yurdov dzae-awq lor-e. Yurdov dzae nar tiqnan sar tiqnan pyarlar mae laer. Aqnae aryaer huiq-eu jeq nar, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr caw pi naeq-eu mirnae, aqdui-aq ghaqdoer danlar-awr, aqdui-aq ghaq anrlar taef laer aqyuif aqnyir deuq lof-aer ghaq bifnaeq ma. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma lor. Baqhuiq Sanqpaq Miqyaer-awr, guiqlanq duidui mir-a. Nawr ngamaf nae jawr nae sheuq-aer nae bosav naeqlaf. Tser lafkhoer nawr ngamaf-anr ghaq bifnaeq-aer sanr-aer, khavbae-awr kanpir-awr duidui-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur aer-eu ngar jawrgar lar-awq aer mae. Ngar jawrgar lar-eu taf nar, ngamaf-anr bae ghaqdoer bi danlar ma laer, ngamaf-anr bae laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq bifnaeq ma laer aer-eu baqda mirnae, heugar jawrluf aqyuif aqnyir tiq ghaq lawr nar dzeurlar ngae, khavbae kanluf-eu piluf-eu noeqshaq noeqzanq luf nar khawf ni, dawqtawvluf lafkhoer byaerdzae jir-awr nae, maeqhu paw daef daef ngae tiqjawr yawshuif shuif laer khavbae pyar yawpyar pyar laer Sanqpaq Yeqsur-euq nawq khavbae pi nyani, nawr caw pi naeq nyani, Miqyaer nawr jawr nae sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Haya narhaq-euq deuq khoertav yawf ngae maqbi pyeuf ni, daefzir lafkhoer gardanr coq-eu jeq bipyeuf-awr, ngamaf daefzir lafkhoer ymq mir ngae tiqjawr guiqlanq yawdzanr za nyani, Miqyaer nawr ngaeqghae sheuq-aer nae bosav naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lor-eq, sheuq-aer nya mir.